Kíkja á soulstory.se, skráu ykkur í Soulmates klúbbin og fylgist með. Íris, það höllin helgina, ég kom inn, spennaði mannskapin? Já, ég held að spennan hafi bara byrja leið og við komum staði að við værum að fara í höllina. Þetta er ólýsanleg vika og laugardagur náttúrulega bara sem allir vilja komast í sem hafa körfubolta. Það einhver blöðum að fletta, það svona ber smá á milli Snæfells og Grindavíkur í deildinni, en Grindvíkingar þið eruð bikar menningar fólk mikið. Hafið þið meira til brunns að bera þegar kemur að þessu stóra degi, þið þekkið þetta? Já, maður náttúrulega veit aldrei hvernig bikarleikinni fara. Þetta er, þú veist, þó að þetta sé búið að vera öðru sín deildinni, þá þarf maður bara eiga topp dag til þess að vinna í bikarnum. Við hefum aldrei unni Snæfelli veit til dæmis, en við þurfum bara, já, eiga okkar besta dag til þess að vinna. Það er náttúrulega í efsta sæti. Og já. Talandum að eiga besta dag, það nú valið maður í hverju rúmi hjá ykkur. Hvað það svona helst í deildinni sem hefur verið munurinn á Snæfell og Grindavík? Við náttúrulega aldrei verið með fullskipa liði, veitur. Það alltaf búið að vera eitthvað forföll, meiðsli eða eitthvað. Við vorum að fá nýja leikmann, þannig að við þurfum að slípa okkur saman og Snæfell er svona nokkuð nefnir sama liðið við fyrra. Þannig að já, ég held að ætli þetta sé ekki bara svona munurinn sem búin að vera á. Fá við fínan tíma til að undirbúa okkur fyrir höllina, verður það hérna svona loka púslið í þessum aðdraganda, það stutt á milli leikja í Dómunstild kvenna en núna fáið þið tíma til að pústa og safna opnum ykkar? Það er búið að vera rosalegt törn, leikjatörn í deildinni sem skemmtilegt en erfitt. Það munar rosalega miklu að fá heila viku til undirbúsi fyrir hennar leik, bæði varandi hvíld og að slípa sér saman og finna út hvað við gerum í þessum leik. Já, mér finnst þetta bara mikill munur og það verður líka rosalega gott að fá smá hvíld eftir það. Íris, takk fyrir spjallið og hérna, góða skemmtun í höllinni. Takk fyrir.